Sir J I Kathar lapente Ruton Ingti, alanglitum banghini ilitum Karbi Anglong arat akar-i alamthe kosonsi Rahul Gandhi aphan lam kethan ma mate kachiningridun ma, labangso alam aputhak ilitum kadokave korte ingjir atum an aphan ta karju rapetji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Sir, I would like to bring to your notice, when I met you in Delhi and also when you came to Delhi, I have pointed three key issues, sir. Those three key issues are regarding corruption. अगर करप्शन का मुद्दा, कार्बी आंगलोंग का मुद्दा जो करप्शन हो रहा था, ये उठाने से even Himanta Biswa Sarma भी हिलने लगेगा। और नेक्स्ट जो पॉइंट है सर, नेक्स्ट जो पॉइंट है, आप लोग को जो आपको सुनना चाहता है यही है सर, जो लैंड, हम लोग का जो लैंड है, the Sixth Schedule land has been given to the corporates. By this time, sir, it is 1,52,000 bigha as per our information and knowledge. जो चुप्पे चोरी से जो देता है, वो हम लोग का जानकारी नहीं है, लेकिन वो भी हो रहा है, sir. Then the aspiration of the people of Karbi Anglong, sir, it is not only my generation. Right from the beginning, sir, that is 244A, which is long-standing demand of the people of Karbi Anglong. That is no one, sir. Today I am very lucky. Last time you are supposed to come here, sir, in 2021, but because of the weather, you couldn't land. That is the reason, sir. 244A is the gift of the Gandhi family, and under your leadership, sir, we have a high expectation. And one point, sir, when Priyanka ji came for screening committee as a chairperson, I highlighted one point, sir. Just to tell Gaurav Gogoi ji, when Congress come back to power, all the power that is withdrawn by Himanta Biswa Sarma should be respected and be restored to the Karbi Anglong Autonomous Council and to the Sixth Schedule. So, sir, we are very proud of you, sir, and this is the movement that will be remembering forever, sir. Thank you, sir, and this, your presence will make this Congress party in Assam a winning game here in Karbi Anglong and all over, sir. Thank you, sir. John Ingti Kathar will, as an opposition alliance, he will be speaking a few minutes. APHLC long live! Autonomous State long live! Sixth Schedule long live! Respected Rahul Gandhi, Honorable MP and Honorable LOP in Parliament, respected Honorable MP and President, Assam Pradesh Congress Committee, Gaurav Gogoi, respected General Secretary AICC Jitendra Singh, and those who are present on the dais, and my friends and my sisters, brothers and sisters in there. Without you, we cannot hold this meeting. It is because you are here, we are able to hold the meeting. We thank you so much for coming here and encouraging us. At this time of dark hour, because of darkness created by this BJP and the RSS, we are being crushed. The business communities are also crushed, and backward communities are crushed. Tribal people are crushed. We do not want this continuance of this crushing by the BJP anymore. I have given memorandum to our Honorable Rahul Gandhi, LOP, requesting him to take action with the power invested on him for implementing Article 244A. It has been there. We have been waiting for it for the last 50 or more than 50 years. We hope that with the coming of the alliance partner, in the government, we shall be able to implement this Article 244A. With these few words, I thank you. মই আপোনালোকক সকলোকে ধন্যবাদ দি মোৰ কথাখিনি ইমানতে সামৰি মাৰিলো। ধন্যবাদ। अब मैं आपको दो तीन गारंटी देना चाहता हूं। सबसे पहले, आपके सामने सबसे बड़ी मुश्किल जो 244A, जो 244A implement नहीं हो रहा है, मैं आपको इस स्टेज से कह रहा हूं कि जैसे ही हमारी यहां सरकार आएगी, आपका 244A implement होगा। और जो आपका हक है, वो आपको मिलेगा। आपका जो पावर मिलना चाहिए, वो आपको मिलेगा। आपकी जो आइडेंटिटी है, आपकी जो आइडेंटिटी है, ये जो आपकी आइडेंटिटी है, इसका पूरा का पूरा प्रोटेक्शन होगा। और वन टू, ये हम करने जा रहे हैं। मैंने आपसे कहा कि हम चाहते हैं कि आप अपने फ्यूचर को कंट्रोल करो, आप अपनी पॉलिटिक्स चलाओ और आप अपनी जमीन के बारे में निर्णय लो। इसके लिए 244A is necessity, is a must. We will deliver 244A to you, full implementation. और आखिरी बात, ये आपके जो चीफ मिनिस्टर हैं, ये हिंदुस्तान के सबसे भ्रष्ट चीफ मिनिस्टर हैं। ये और इनका परिवार करप्शन में नंबर वन है और इसको हम चीफ मिनिस्टरशिप से हटाकर इसके खिलाफ पूरी की पूरी कार्रवाई करेंगे। और आप देखना, आज नहीं तो कल ये छाती फैला के घूमकर बोलता रहता है, इसके मुंह से चूं तक आवाज नहीं निकलेगी। ये होगा, लिख के ले लो। आप सब यहां आए, दूर दूर से आए, इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी, इसके लिए आप सबको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। और घबराइए मत, हम आपके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करेंगे, 244A को हम इंप्लीमेंट करेंगे। Thank you. Sar J I Kathar lapen Roton Engti alanglitum kaningje mate labangso alam Rahul Gandhi aphan kepachini lapente pinpur alo sitame alanglitum pajir ponthek apot alanglitum aphan akropi parpiklo. Lasi rat atum aphan neli pen choningrilo labangso alamthe alangli chechak tanglo. Jongsi alanglitum aparty kehailo pulo tangte ilitum aphan Article 244A nangpachunpi vekpo labangke alangli aning aklong pen chechak tang pemekalo. Lasi ilitum sitame BJP abedun dera ilitum akenangji, ilitum arjir dingklui akemang kepachunji aphan ilitum ho-or pidun lonang. Lapente BJP atum alanglitum kosonsi kechak pen akam klemkledet ma, aningkan ningkan, ko-an aningkan hahon etta ilitum aphan thangta ale ave, thang ale chelongle, ilitum akenangji a-right ateng anta tangbo lap, lapuson aparty, lapuson akeja abangphu along ke ilitum dun nangnelo. Lasi BJP aphi phi kethokdun toi a-Karbi arat atum, nanglitum aning angthin akangtang alar nanglitum nangning chirui ra ilitum kenangji akethedung Article 244A pachun peme kapen ilitum akemang ateng kopima kenangji ason an kechelong thaiji aphan ilitum cherap chetudun lonang. Lasi nanglitum nanglining chiruire pulo tangte, nanglitum nangning kechiruire pen ajok nelitum kadokave sitame kesung ke sungrapetpo. Lasi nangli ta sung nangne, neli ta sung nangne pulo tangte ilitum la non regional party mate APHLC a party along le ilitum chepa-okdun nang. Ilitum hailo pulo tangte ilitum hor pidunlo, hailo pulo tangte ilitum alongsi kadokave ta ajakong thevik ajakong power itum longpo. Kengsang aso atum nangdongthip alat ilitum si dongthippo. Non ason Shillong ason athak Meghalaya, haladak ke kengsang aso atum vote kipi a right avelo, non ke business trading license anta avelo hadak ke. Lason thakthak si ilitum Karbi Anglong ta ilitum APHLC alongsi kehailo pulo tangte lahai trading license deng than lapo. La business ahin anta avelo. Lapen te voter list along pen sitame than longpo. Lapen konat mana aso aron re pen nangkedo thap nangkedo phru atum aphan plung thai longpo. Lasi choningrilo kadokave BJP aphi kethokdun toi akorte pen ingjir atum aphan choningri thule thotlo, nanglitum aning chirui ra APHLC along vanglap non, ilitum pahai nang, ilitum Karbi akhei duk-onglo, sung-onglo, ilitum freedom si kenangjipo kadokave ta, ilitum a freedom ilitum longvekpo hailo pulo tangte. BJP atum aphan pahai ale, ilitum kadokave arat sitame sung nangkrunglo. Laso kesung sedetji aphan abangke ilitum ning chirui ra APHLC a party aphan pahailo pulo tangte ilitum si angton a power ta ilitum si chesolai longpo.